Iqnan khawf tiqpov, ngaq aqyuif aqnyir aqkaqzaq maernmr yawqghaq yawqnavluf nae, Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq lafkhoer nae dawqcawq puq lar ma lawq. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu gar tafler-awr nae, ghawqmya pov aqduimaf sharnoeq luf ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer gar tafler-awr nae aqdui sharnoeq luf-eu lafkhoer, dawqtawvluf byanjir lar nya mae laer aer-eu lawnmr-aq maqngeur. Dawqtawvluf lawnmr-aq maqmr byanjir nya, maqsar byanjir nya-eu jav mae. Aerkhawf ni-aq, iqnan aqdui tsawrhaqzaq shiqshaq jir yawdaef daef-eu hawr-eu, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu heu lafkhoer, aqjox-aer yawdaef daef-awr, aqjox-aer tserpav-awr, aqdui yawdaef daef paq nga laer aer-eu garkawv khoer-anr, yawqhar yawqha sharnoeq ngae, tiqpov nav zanqler duq ghawqmyani jav-awr, noeq ngae maqdov-eu jeq khawf ghawqmyani jav mir-a. Ya aer nar, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu aqcawq daef, shiqshaq jir paw ya aer nar, aqcawq daefdzaq luf gar haw-awr, aqcawq lof-aer bipyeuf mawf-eu nuima yawqghaq navluf anr-eu mae. Aerkhawf ni-aq, iqnan laer aer nya aryamq heu-euq lafkhoer, aqcawq guiqlanq saflar paw ghaq anr-awr yawdaef daef-eu gar haw-awr, ngaq-anr ghae khoerghaq lof-aer pyeuf mawf nya laer nuima khoer maqanr-eu gar, ghawqmya pov aqdui yamawr luf ma. Aqdui-euq mirkhanq-eu lafkhoer hawr-eu aqdui-euq pu-euq lafkhoer khawf, heulof ghae-eu jeq javluf gar yamawr-eu mae. Pyur jav-eu aqda, pyurshuir shanr-eu aqda tiq ghaq-anr haw-awr, smrmuiq muiq-eu tiq yawf-anr haw-awr nae, khoer-euq maeqnan ir-eu tsawrhaq deuq-aq, ghawqmyani myaq-awr, guiqlanq saflar paw ghaq anr-eu tsawrhaq tiq ghaq, guiqlanq saflar paw yawdaef daef-eu nuima saqdaef saqnar anr-eu tsawrhaq khoer tiq ghaq-euq maeqnan, khoerghaq lof-aer pyeuf mawf nya laer aer-eu heu-aq, tiq ghaq-iq anr-eu lof-aer maqdur garkhawf mawrlar mir-a. Teumirnae iqnan uqdzan heulof-aer taqlar ma. Noeqtmq khar maqza. Noeqtmq khar maqza laer taef-aer nar beu saqlar ngar nae, aqjeq noeqtmq khar maqza gar aer lar laer zanqler paq-aer nga. Haeq gar noeqtmq khar maqza laer aer-eu gar tafler-awr nae smrdawq, smrdawq smq caev heulof-aer bisiq mawf mir-a. Pyurshuir sanr-eu mirnae aqdui aqjeq noeqtmq khar za la? Pyurshuir sanr laer aer ngae tiqjawr-aq, pyurshuir jav-eu mirnae laer aer nga. Aqdui aqjeq noeqtmq khar za la? Yawbae tiqdawq, nyiqdawq tiqdawq, pyurshuir sanr-eu mirnae aqgeu jeq jirjeuq baw la? Smrdawq tiqdawq, pyurshuir sanr-eu mirnae aqgeu jeq-anr nuikhanr shirduq jav-eu la? Dawq heu smrdawq aqdui yawkhav-aer sharnoeq paq-aer ghae-eu dawq pyeuf mae. Khoermirnae, pyurshuir sanr-eu mirnae aqdui aqjeq noeqtmq khar za-eu hawr-eu, pyurshuir sanr-eu mirnae aqdui aqgeu jeq jirjeuq anr-eu jirjeuq baw-eu, pyurshuir sanr-eu mirnae aqgeu jeq-anr nuikhanr shirduq jav la laer ngae, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu tiqjeq noeqtmq khar maqza-eu gar yamawr luf mae. Aqjeq mirnae noeqtmq khar maqza-eu gar mawrlar nga laer aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawdaef daef-eu heu-aq, shiqshaq jir-euq ghawrmawr pyeuf-eu mirnae, smrmuiq khawf yashir-awr, irsaq khawf yashir-eu, smrmuiq-euq arsaq saqduq hawr-eu, yawshaqzaq deuq-euq arsaq saqduq khawf, shiqshaq jir-euq ghawrmawr yashir-eu khoer taef mae. Tiqjeq maqbeugar, aqkaq aer mae lawr. Smrmuiq khawf shir-eu nar, mirtsaq tiq lmr ngar maqof. Irsaqzaq deuq khawf shir-euq nar, mirtsaq tiq lmr ngar maqof. Tiq ghaq-anr tiq lmr taef-aer maqof nga laer mawrlar dzeur-euq ghae mae. Arhuini par-anr nga hawr, yawmanr baw tiq lmr byan-awr yawjeq majeq, yawdzer paw tiq laf maqngeur nar maqbyan. Smrmuiq-eu gharduq khawf khoernav ni taef-aer pyeuf-awr, yawshaqzaq deuq gharduq khawf khoernav ni taef mae. Sharnoeq-awq sher. Jarlif yawshuif-eu lafkhoer, Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 16, yawnyir 19 nae 31-anr keuvni aqduimaf yahaw nar beu, smrmuiq smrbaw aqda hawr-eu yawshaq yawzanq pyeuf-eu Laqdzaqlur-euq garkawv mawrlar mae lawr. Smrmuiq smrbaw Laqdzaqlur khawf shir, irsaq irtaw, smrmuiq smrbaw aqda khawf shir, haeq lawr. Smrmuiq smrbaw baw-eu ghaq hawr-eu Laqdzaqlur-euq garkawv-anr nae aqdui sharnoeq haw ngae aer lawq. Pyurshuir sanr-eu yawqnan navluf cawq myaq-awr, jaqbyawq dawrbyawq byawq-awr daef-eu gar noeqtmq-eu taef mae. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu pyurshuir shanr-eu tsawrhaq deuq, pyurshuir jav-eu tsawrhaq deuq-eu garkawv nae ya aer nar, pyurshuir jav-eu yawmuiq mae. Aerkhawf, yawqha-euq gharduq yawqnan navluf cawq myaq-eu, cawq myaq-awr jaqbyawq dawrbyawq byawq-awr, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq gharduq geuf-eu khoer, aqdui pyurshuir jav-eu tsawrhaq deuq gharduq noeqtmq-eu jeq pyeuf mae. Ngar heulof daef-eu mirnae, heulof ghae-eu mirnae laer. Aerkhawf, Laqzaqlur-aq, shaqzanq naf-eu laer-aq, khoeruqtaf aqyawf-aq nardui gawrdui dui-eu shaqzanq yadaq luf gar yamawr-eu mae. Aerkhawf, aqjox-aer daefbyawq-awr, aqjox-aer cawq myaq-eu khawf, aqjox-aer jaqbyawq dawrbyawq byawq nya-awr, aqjox-aer yawbui bui nya-euq lawr khawf, Laqzaqlur irshaq irtawr ghaq shir-euq lof-aer, smrmuiq aqda ghaq khawf yashir-eu taef mae. Teumirnae, yawshaqzaq khawf yashir-awr, smrmuiq zaq khawf yashir-eu gar mawrlar mae. Nyirdawr tiqdawr, yawqha-euq nuikhanr khardaef mawf-eu lof-aer yawdaef daefbyawq-eu gar noeqtmq-eu mae. Arluf ngar tiq ghaq laer aer-eu khoer, yawqha nuima-anr tmqlar nga lawr. Aerkhawf, Miqyaer-euq maeqshi-aq tmqler-eu jeq maqanr-a. Arnyaf shiqshaq jir paw yawdaef daef arnyaf-anr tmqlar-eu jeq anr nga laer, Miqyaer-anr tmqler-eu jeq maqanr-a. Ngeur mae. Jarlif lafkhoer aertaq de, ngeur mae. Smrmuiq ngaeq-aer muiq nar, jaq-eu khaqmae ngaeq-aer myaqlar-eu mae. Khoer-aq, smrmuiq zaq-euq jirjeuq nga laer mawrlar nga jeq. Jarlif lafkhoer aertaq aqgeu gar mawrlar nga. Dawqtsov-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11 lafkhoer haeq laer aertaq, smrmuiq ngaeq-aer muiq nar, jaq-eu khaqmae ngaeq-aer myaqlar-eu mae. Jirjeuq-aq, smrmuiq-eu garkawv siqlar-eu khoertaef mae. Khoertaef nga jeq. Jaqbyawq dawrbyawq byawq-awr, yawqha-euq nuikhanr geuf-eu khoertaef nga jeq. Smrmuiq zaq, aqdui Miqyaer-anr maqghov shaw nya-eu, Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu jeq-anr maqpov-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, khoertaef nga. Aqyawfmaf gharduq jirjeuq ma laer sawr-eu khoertaef nga laer aertaq nga Jarlif lafkhoer. Deuq teumirnae smrmuiq ngaeq-aer muiq nar, jaq-eu khaqmae ngaeq-aer myaqlar. Smrmuiq ngaeq-aer muiq nar, jaq-eu khaqmae ngaeq-aer myaqlar-awr mirnae, jirjeuq-aq, smrmuiq-eu garkawv-aq, jaq-eu myaqlar-eu khoertaef nga laer mawrlar mae. Nyiq kawv tiq kawv lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Gar mrdzaq-eu irshaqzaq jaqlof maqjaqlof khawf yufkhav ler-eu mae. Aerkhawf, smrmuiq zaq nuinoeq myaq-eu maq yufkhav ler-a. Aqjeq mirnae aernar, aqjeq mirnae heulof pyeufluf nga laer aernar, nuima shaqzanq mr-eu nuinoeq myaq-eu baqdanae yufkhav ler-eu jeq maqanr-a. Jarlif lafkhoer aertaq de, pyurshuir armyavni jav khawf shir ngae, tiq ghaq-ir maqyur ghae nya nga jeq. Gaqyaeq nyir deuq-or, pyurshuir armyavni jav-euq khawf shir ngae nan tiq ghaq-ir maqyur ghae nya nga laer aertaq-eu, dawqtsov-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 15 hawr 16 lafkhoer heulof mawrlar mae. Ngar tiqpov gui ma. Daefle ngae tiqjeq maqkhaer lef-eu lof-aer, shir ngae khawf tiqjeq maqyur ghae nya. Heu-aq, nuima cawv duidui lar paq-aer ghae mae. Aqdui khardaef dovle-euq lof-aer nermyawv ni ya ghofle-awr, aqdui nae mr-eu shar-eu aqjeq guiqlanq baw ta. Jaqlaer maeqnan tae lof-aer taef mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf ngae, dzaqlof dawrlof-eu gar aqdui nuikhanr shir-awq. Miqyaer nae aqdui-anr khar bifnaeq laf-eu gar aqdui nuikhanr shir-awr, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq Miqyaer-euq dawq-eu maeqnan aqdui cantae-awr, Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer nae bifnaeq lef-eu aqyawf-euq Zaqmar-euq dawq aqdui narhaq geuf kar-eu. Teumirnae tov-aer mar-aer aqdui-euq gharduq shir nar aqgeu jeq jirjeuq par baw-eu nga. Tiqjeq jirjeuq maqbaw-a laer uqshoe aer mae lawq. Teumirnae yawqjeq navluf lafkhoer muiq-eu arsaq saqduq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer muiq-eu arsaq saqduq-aq, aqjox jav nga laer aernar, dawqtsov-euq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 13, dawqtawvluf khoertav uqduq duq ler-eu aerpaq-aer ghae-eu tiqjeq jav-eu taef mae. Miqyaer-anr guv-awr aqyawf-euq dawq narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-anr baetaq-euq-aq, khoerlof-aer bimr-eu gharduq mae. Tiqpov jasawr lar ma-aer lawq. Yawbae tif, Miqyaer aqdui-anr bipyeuf mawf-eu, aqgeu jeq bipyeuf mawf nga. Uqshoe aer mir-a lawr, shir nar tiqjeq arpoeq maqbaw-a. Pyur armyavni jav khawf tiqjeq maqyur ghae nya. Teumirnae Miqyaer iqnan aqdui bipyeuf mawf-eu jeq-aq, yawbae tif, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqguv-a le-a lawq. Tsawrhaqzaq-anr guv nga laer-aq, Miqyaer-anr maqguv-a. Miqyaer aqdui-anr maqmawr lar beu. Aerkhawf aqdui aqkaq tsawrmawq tiqdawq aer-a, Aqdui Miqyaer aqjeq mirnae yaguv garkawv ya aernar, aqkaq tsawrmawq aqmyanluf tiqdawq khaqmae-euq lafkhoer nae tsawrmawq-eu dawq-aq heulof jav mae. Maqsiq nga laer-aq, nawq-euq dawqpae jawr. Maqmawr nga laer-aq, nawq-euq dawqpae yawf. Maqsiq yawqha-euq dawqpae jawr, maqmawr yawqha-euq dawqpae yawf-aq, Miqyaer taef mae. Teumirnae Miqyaer, ngar nawq-anr tiqjawr-aer maqghawq maqghae-ir, nawq-anr tiqjawr-aer maqbyaerdzae yaf, ngar nawq naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Lawq, heu-aq, iqnan aqdui aqkaq-euq tsawrmawq-eu dawqdaq-anr tafni Miqyaer nae ngaeqtaq yaf-eu, aernaeq taq-euq dawq pyeuf gar yamawr mae. Teumirnae tiq, Miqyaer guv-awq. Nyiq, aqyawf-euq dawq narhaq geuf-awq. Iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu aqjeq aqjox pyeufluf nga laer nar, Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-aer, iqnan aqdui-euq myav-anr mawrlar luf-eu, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr, tsawrhaqzaq-euq ngaeqdawq-anr taef-aer iqnan aqduimaf narhaq luf mae. Khoer-euq dawq-anr aqdui narhaq-awr, khoer-euq maeqnan aqdui cantae luf gar yamawr ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawq lafkhoer aqdui-anr maeqtaq-euq dawqdeuq-anr aqdui narhaq-awr, khoer-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawrluf gar maqya mawr-a. Teumirnae, nyiq dawq tiqdawq uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Smr dawq tiqdawq, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq heu-aq, aqyawf nae aertaq-euq dawq-anr bi narhaq geuf-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr bidaef-eu mae laer, yawqghaq navluf-anr bisiq nya mawf mir-a. Teumirnae uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, aqjeq aer nga laer aer nar, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr baetaq-eu-aq, khoerlof-aer bimr-eu gharduq mae laer, khoerlof-aer, khoerlof-aer aqgeujeq-aq, khoerlof-aer aer-eu-aq, Miqyaer aqyawf gharduq yawdaef bidaef-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr baenaeq laf-eu mae, aqduimaf-anr bidaef naeqlaf-eu mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui pyurshuir shanr-eu khawf, aqdui-euq daefzir-aq, noeqtmq khar maqza le laer ngeur-eu nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu jaqlaer-euq maeqnan tae-eu lof-aer taef mae laer aertaq gar aqdui yamawr mae. Shir ngae, aqdui-euq pyurshuir armyavni jav khawf aqdui maqyur ghae nya-a. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer, iqnan aqdui Miqyaer-anr guv-awq. Nyiq dawq tiqdawq aqyawf-euq dawq narhaq geuf kar-euq. Miqyaer-anr guv-awr aqyawf-euq dawq narhaq geuf kar-euq. Miqyaer-euq gharduq aqdui kharmr nya-eu artiv-anr nae laejae-awr nae iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghawqshaq taf nuima joer-eu lafkhoer mr davlef kar-eu laer yawqghaq navluf-anr cawqcawq jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf-anr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.